Cuentos de Hans Andersen. La Sirenita. Mar adentro, muy lejos. El agua es tan azul como el azul más puro, clara como el más limpio cristal y tan profunda que nunca el áncora llegó al fondo. Harían falta muchos campanarios superpuestos para calcular aquella profundidad. No creáis que el fondo esté solo cubierto de arena blanca. Allí también crecen árboles y plantas maravillosas, de ramas y hojas cimbreantes que se mecen al más ligero vaivén del agua. Entre las ramas se deslizan toda clase de peces, igual que los pájaros vuelan entre los árboles del aire, y en lo más hondo se levanta el palacio del rey de los mares. Tiene los muros de coral y las anchas ventanas ojivales son del más puro ámbar. El techo está artesonado de conchas que se abren y se cierran según el movimiento del agua, lo que produce un espléndido efecto, pues cada concha contiene una perla tan preciosa que honraría la corona de una reina. El rey de los mares era viudo desde hacía muchos años, y su anciana madre gobernaba la corte. Era una mujer muy sabia y muy orgullosa de su nobleza. Llevaba 12 ostras en la cola, aunque la moda solo imponía 6, pero poseía excelentes cualidades, y la principal era que amaba de todo corazón a sus nietas, las princesitas del mar. Eran 6 princesas, todas hermosas, destacándose en belleza la menor. Tenía la piel suave y fina como un pétalo de rosa, y su mirada era profunda como el mar, pero, como sus hermanas, carecía de piernas. Su cuerpo remataba en una cola de pez. Jugaban todo el día por los grandes salones, en cuyas paredes crecían flores hermosas. Los peces entraban nadando por los amplios ventanales, como entran las golondrinas en nuestras casas cuando están abiertas las ventanas, y se acercaban a las princesas para que los acariciasen. Delante del palacio había un gran jardín con árboles de un rojo oro, y las flores, como brasas, mientras sus ramas se balanceaban sin cesar. El piso era de arena finísima y azul como la llama del azufre, y una maravillosa luz azulina iluminaba el conjunto. Diríase que estaba suspendido en el aire y envuelto de cielo, y que no descansaba en el fondo del mar. Cuando éste permanecía tranquilo podía verse el sol, que brillaba como una flor de púrpura, cuyo cáliz irradiase ondas de luz. Cada princesa tenía un jardincillo donde podía plantar y cosechar a su antojo. Unas daban a su parcela la forma de una ballena, otras preferían la de una sirena, pero la más pequeña le dio la forma circular del sol y no plantó más que flores del color de sus rayos. Era una niña de temperamento especial, callada y pensativa, mientras sus hermanas promovían grandes alborotos cuando hallaban cualquier extraño objeto procedente de naves naufragadas. A ella solo le entusiasmaba una hermosa estatua de mármol que cayó de algún naufragio al fondo del mar y que representaba un gentil mancebo, blanco como la nieve. La princesita plantó junto a la estatua un sauce llorón de tinte rojizo, el cual creció maravillosamente, tendiendo sobre la estatua su verde ramaje, que llegaba hasta la arena, y proyectaba una sombra violácea por la cual se movían arrastrando los vástagos, dando la impresión de que la copa del árbol y sus raíces jugaban besándose. Pero el mayor placer de la pequeña sirena se cifraba en escuchar lo que su abuela contaba de los hombres que vivían fuera del mar. Le encantaban aquellas historias de barcos, de ciudades, de personas y animales. Era para ella verdaderamente prodigioso que de las flores terrestres emanasen fragancias, pues las del mar eran inodoras, que fueran verdes de los bosques y que los peces de allá cantasen tan dulcemente que deleitaban los oídos. La abuela llamaba peces a los pajaritos para que la pequeña sirena pudiese comprenderla, ya que nunca los había visto. Cuando tengáis 15 años, les decía, podréis subir hasta la superficie de las aguas, sentaros sobre una roca al claro de la luna y contemplar los grandes navíos. Entonces veréis también ciudades y bosques. Al año siguiente, cumplió 15 años la mayor de las hermanas. Todas se llevaban un año, de modo que a la pequeña le faltaban 5 para abandonar el fondo y poder subir a contemplar lo que pasaba en la superficie. Pero cada una prometió contar a las otras lo que viera y lo que más le gustase el primer día, porque la abuela no podía contarlo todo y había infinidad de cosas que anhelaban conocer. Ninguna deseaba subir con tanta ansiedad como la pequeña, que era la que más había de esperar y que siempre estaba callada y pensativa. A menudo salía por la noche a la ventana y miraba a través del agua de un azul oscuro,
por donde nadaban los peces, y alcanzaba a distinguir la luna y las estrellas que, si brillaban con luz más débil, aparecían a través del agua más grandes que a nuestros ojos. Si algo las escondía a su mirada, como un negro nubarrón, sabía que era una ballena que nadaba por arriba o un navío lleno de hombres. Ah, cuán lejos estaban estos de suponer que la pequeña sirena estaba allí con sus blancas manitas tendidas hacia la quilla de su nave. Y como aquel día cumplió 15 años la mayor de las princesas, obtuvo permiso para ascender a la superficie. Regresó con miles de cosas que contar, pero lo más bonito, según ella, era sentarse sobre la playa al claro de luna, cuando la mar estaba en calma, y contemplar la gran ciudad situada no lejos de la costa, donde brillaban centenares de luces, y escuchar música y ruidos de coches y de multitud entre el repique de campanas de muchas torres altas. La hermana pequeña era todo oídos. Cuando por la noche salió a la ventana para mirar a través del agua de un azul oscuro, su imaginación la llevó a la gran ciudad ruidosa y hasta le pareció oír el replicar de las campanas. Al año siguiente, la segunda de las hermanas obtuvo permiso para subir a la flor de agua y nadar a su antojo. Llegó a la hora del crepúsculo. Le pareció aquello lo más maravilloso que viera en su vida. Todo el cielo semejaba de oro, y las nubes, de una belleza incomparable, se pintaban de rojo y violeta. Sobre el agua, una bandada de cisnes salvajes, como una gran vela de navío, voló hasta perderse en el horizonte. Después se hundió el sol en el mar y desaparecieron los reflejos del agua y de las nubes. Al año siguiente, la tercera de las hermanas subió a la superficie de las aguas. Era la más osada de las 5. Llegó nadando a la desembocadura de un gran río. Vio colinas con magníficos viñedos, castillos y ciudades aparecían entre los bosques, cantaban los pájaros, y el sol era tan caliente que a menudo había de zambullirse para refrescarse la cabeza. En una pequeña cala vio unos niños que se divertían tirándose desnudos al agua. De buen grado se hubiese quedado a jugar con ellos, pero la asustó un pequeño animal negro que apareció de pronto. Era un perro. Lo veía por primera vez, que se le acercaba ladrando, y le produjo tal pánico que huyó despavorida mar adentro. Pero nunca olvidaría los magníficos bosques, ni las verdes colinas, ni los graciosos niños que nadaban sin tener cola de pez. La cuarta hermana era la más tímida. Se quedó mucho tiempo nadando sobre las olas, y aquello fue para ella lo más hermoso. Podía ver las inmensidades, y sobre su cabeza aparecía el cielo como una enorme campana de cristal. Muy lejos pasaban buques, que a primera vista le parecieron focas, muy corteses. Unos delfines empezaron a dar volteretas ante ella, y unas enormes ballenas echaron agua por la nariz, a su alrededor, y en tal cantidad que le parecía estar rodeada de centenares de fuentes. Llegó el turno a la quinta hermana. Cumplía sus años en invierno. Por eso vio cosas que a las otras no se les ofrecieron la primera vez. El mar aparecía todo verde. A su lado flotaban grandes masas de hielo que brillaban como perlas, pero eran más grandes que un campanario. Tenían la forma más fantástica y relumbraban como diamantes. La princesa montó sobre el más grande témpano. Los peces nadaban en derredor suyo. Ella permanecía sentada y el viento jugaba con sus cabellos. Por la noche, el cielo se cubrió de nubarrones y se produjo una tempestad de rayos y truenos. Las olas zarandeaban los grandes témpanos, que resplandecían a la claridad del rayo. Los buques desplegaron su velamen y todos reinaban la más viva angustia y un miedo horrible. La sirena, tranquilamente sentadita en su témpano, contemplaba los rayos que caían en el mar revuelto de espumas. La primera vez que subieron a la superficie quedaron como encantadas de todo lo que vieron, pero luego, al repetir los ascensos a su antojo, todo lo veían con indiferencia. Se apresuraban a volver a su elemento y, al cabo de un mes, ya decían que el fondo del mar era lo más maravilloso. A veces, por las noches, las 5 hermanas subían a la superficie cogidas de la mano. Tenían la voz más encantadora, más hermosa que cualquier voz humana. Cuando se fraguaba una tormenta y preveían algún naufragio, se acercaban a los barcos y cantaban con voz argentina, alzando las maravillas del mar, rogando a los marinos que bajasen con ellas al fondo sin temor alguno. Pero los marinos no las entendían y creían escuchar la voz de la tempestad. Por otra parte, nunca vieron aquellas magnificencias submarinas,
pues cuando la nave naufragaba se morían ahogados y solo cadáveres llegaban al fondo. Cuando las 5 hermanas subían cogidas del brazo, la hermanita se quedaba sola viendo cómo se alejaban y con ganas de llorar, pues no porque las sirenas carezcan de lágrimas sufren menos. Si tuviese 15 años, suspiraba, cuánto amaría ese mundo de arriba y a los hombres que lo habitan. Y por fin llegó a la edad. Ya eres mayor, dijo la abuela. Ven para que te adorne como a tus hermanas. Le ciñó la cabeza con una diadema de lirios acuáticos, cuyos pétalos eran la mitad de una perla, y luego ordenó a 8 ostras que se cogiesen a la cola de la princesa como insignias de su alto rango. Me hacen daño, dijo la pequeña sirena. Hay que sufrir para ser bonita, dijo la abuela. Ah, de qué buena gana se hubiera arrancado la pesada guirnalda y aquellos adornos. Mejor le sentarían las flores de su jardín, pero no se atrevió a tocar nada. Hasta la vista, gritó, elevándose con la rapidez de una burbuja. Cuando sacó la cabeza fuera del agua, ya se había puesto el sol, pero las nubes aún reflejaban sus dorados resplandores y en el cielo brillaba el lucero vespertino. El aire era suave y fresco, y el mar estaba como un espejo. Cerca se mecía una nave de 3 palos con solo una vela desplegada, pues no soplaba el viento, y los marineros podían descansar. A bordo se oía música y canciones, y al anochecer se encendieron 1000 luces de colores, como si las banderas de todas las naciones flotasen en el aire. La sirena se acercó nadando a los tragaluces de una banda del buque y, al levantarla las olas, vio adentro mucha gente ricamente vestida, siendo el más hermoso de todos un príncipe adolescente de grandes ojos negros y cuyo cumpleaños se celebraba en aquel momento. Los marineros bailaban sobre el puente, y cuando el príncipe subió se dispararon más de 100 cohetes que iluminaron el cielo como si de pronto se hubiera hecho de día, de tal modo que la sirena tuvo miedo y se sumergió. Cuando sacó de nuevo la cabeza, le pareció que caía sobre ella una lluvia de estrellas. Nunca había visto fuegos artificiales. Grandes soles giraban silbando, peces ígneos de vivos colores hendían el aire azul, y todo se reflejaba en el cristal de la tranquila superficie. Sobre el buque había tanta luz que se distinguían todos los objetos y, con más precisión, los hombres. ¡Qué hermoso era el príncipe! Estrechaba las manos a todo el mundo y sostenía amistosamente mientras la música resonaba en el silencio de la noche. Estaba ésta muy avanzada y la princesa no podía separar sus ojos de la nave y del hermoso príncipe. Fueron apagándose las luminarias, ya no se disparaban cohetes ni cañonazos, no se oían más que el sordo rumor del mar, y la sirena seguía sobre las olas, mirando por los tragaluces del buque. Se levantó el viento, inflando una tras otra las velas de la nave, que fue acelerando la marcha. Las olas crecían y grandes nubarrones se acercaban. Cayó un rayo y se desencadenó una horrible tempestad. Los marineros arriaron las velas. El buque se balanceaba a los embates del mar embravecido. Las olas levantábanse como negras montañas que fueran a derrumbarse sobre los mástiles. Pero la nave se deslizaba entre ellas como un cisne y aparecía de nuevo sobre las espumosas crestas. La sirena encontraba la costa muy divertida, pero no así los marineros. La nave crujía, se quejaba a cada violenta embestida, se golpeaba las planchas como un mazo. El mar se echó sobre ella en una furiosa acometida. El palo mayor se quebró por la mitad y la nave quedó ladeada y llenándose de agua. Entonces comprendió la sirena el peligro que corrían los hombres, pues ella misma tenía que evitar el golpe de las vigas y los tablones que flotaban. Durante un rato estuvo el mar tan negro que nada se veía, pero la claridad de los relámpagos lo alumbraba todo, y los ojos de la pequeña sirena buscaron con afán al joven príncipe, viendo cómo nadaba cuando el barco se fue a pique. Su primera impresión fue de alegría, pensando que pronto lo tendría por compañero, pero luego recordó que los hombres no pueden vivir dentro del agua y que él llegaría ya muerto al palacio de su padre. No, no permitiría que muriese. Huyendo de los restos del naufragio que podían matarla, se hundió bajo el agua y volvió a la superficie buscando al príncipe entre las olas. No tardó en descubrirlo en el momento en que le faltaban las fuerzas y apenas podía nadar en el mar enfurecido. Desfallecían los brazos y sus piernas, se cerraban sus ojos, y se hubiese ahogado si la sirena no corría en su ayuda. Lo cogió manteniéndole la cabeza fuera del agua y se abandonó a merced de las olas. Al amanecer se serenó el tiempo, pero ya no quedaba el menor rastro del navío.
Rojo y radiante salió el sol del agua y apareció y pareció reanimar al príncipe, pero sus ojos permanecían cerrados. La sirena besó su hermosa frente y, al echarle atrás los mojados cabellos, descubrió una extraordinaria semejanza con la estatua de mármol de su jardín. Continuó besándolo con ardientes deseos de que volviese a la vida. Entonces apareció por primera vez a sus ojos la tierra con altas montañas azules, en cuyas cimas brillaba la nieve, como si allí durmiesen blancos cisnes. Al pie de la montaña, cerca de la costa, había magníficos bosques verdes y una iglesia o convento. No estaba segura de ello, pero en todo caso era un edificio. En el jardín crecían limoneros y naranjos, y ante la puerta se cimbreaban las palmeras. El mar formaba allí una cala donde el agua era tranquila, pero profunda y rodeada de peñascos. Nadó hacia aquel sitio con el príncipe y lo tendió sobre la arena más fina y limpia, cuidando de levantarle la cabeza para que se calentase al sol. Repicaron todas las campanas de la Casa Blanca y un grupo de muchachas salió al jardín. La sirena fue nadando a esconderse detrás de las rocas, se tapó hombros y cabeza con algas para que nadie pudiese descubrir su hermoso rostro y esperó los acontecimientos. Al poco tiempo, una muchacha se acercó a la cala. Al principio parecía muy espantada, pero se recobró enseguida y llamó a las otras. La pequeña sirena vio cómo el príncipe se reanimaba y sonreía a las que le rodeaban. A ella no le sonreía porque ignoraba que era su salvadora. Entonces se entristeció el corazón de la sirena, y cuando el príncipe entró en la casa se sumergió bajo el agua y regresó al palacio de su padre. Desde entonces aún estaba más callada y pensativa, y cuando las hermanas le preguntaron qué había visto, nada les dijo. Mañana y tarde hacía frecuentes visitas al lugar en que dejó al príncipe. Vio recoger los frutos del jardín, vio brillar la nieve en las altas montañas, pero no vio más al príncipe. Y cada vez volvía a su casa más afligida. Su único consuelo era pasarse las horas en su jardín, abrazando la estatua de mármol que tanto le recordaba al príncipe. Ya no se ocupaba de las flores que crecían por las avenidas mezclando sus tallos y sus hojas con las ramas de los árboles. Al fin no pudo contenerse más y confió su pena a una de sus hermanas, que, como es de suponer, le contó a las otras. Estas y otras sirenas de la vecindad, amigas íntimas para quienes no tenían secretos, eran las únicas que estaban enteradas. Una de ellas sabía dónde estaba el país sobre que reinaba el príncipe. También había presenciado la fiesta del barco. «Ven, hermanita», le dijeron las otras princesas, y cogidas del brazo, formando una guirnalda, subieron a la superficie, frente a donde se hallaba el palacio del príncipe. Era de piedra resplandeciente y tenía grandes escalinatas de mármol que descendía hasta el mar. Magníficas cúpulas doradas coronaban el tejado y entre las columnas que rodeaban el edificio había estatuas de mármol que parecían vivas. A través de las altas ventanas se veían los grandes salones, cuyas paredes estaban cubiertas con preciosos tapices de seda y magníficos cuadros. En medio de la sala principal manaba una fuente cuyos chorros llegaban a la cúpula del techo, por donde entraba el sol iluminando el agua y las plantas que crecían en la piscina. Ya sabía la pequeña sirena dónde vivía el príncipe, y muchas tardes y muchas noches iba allí nadando. Ninguna de sus hermanas se atrevió a llegar tan cerca de la tierra como ella. Llegaba hasta el estrecho canal que rodeaba la escalera de mármol, se sentaba allí y contemplaba al joven príncipe, que pensaba estar solo bajo la hermosa claridad de la luna. Muchas tardes lo veía pasear en una barca majestuosa, adornada de banderas, y al son de la música se escondía entre los juncos, y cuando el viento levantaba su velo, blanco como la plata, la gente creía que era un cisne batiendo las alas. Cuando los pescadores salían de noche a pescar con linternas y le oían alabar al príncipe, se sentía dichosa de haberle salvado la vida y recordaba con placer los besos que le diera mientras descansaba en sus brazos la yerta cabeza. Pero él nada sabía de esto y ni siquiera podía verla en sueños. Cada vez quería más a los hombres y deseaba con más ardor vivir entre ellos, porque su mundo le parecía mayor que el de ella. Los hombres podían navegar sobre el mar, llegar a las nubes escalando las más altas montañas, la tierra se extendía entre los campos hasta perderse de vista. Quería saber muchas cosas que sus hermanas no podían explicarle, y fue a preguntarlas a su abuela, que conocía muy bien el mundo superior al que llamaban los países de encima del mar. «Si los hombres no se ahogan, ¿pueden vivir eternamente?», le preguntó.
¿No mueren como nosotros en el mar? Sí, dijo la anciana. Han de morir y su vida no es tan larga como la nuestra. Nosotros podemos vivir 300 años, pero cuando se nos acaba la vida, nos convertiremos en espuma y no tenemos tumba donde nos lloren los que nos aman. Nuestra alma no es inmortal, por eso no tenemos una segunda vida. Nos parecemos a las algas que cortadas no vuelven a crecer, pero los hombres tienen un alma inmortal que sobrevive, y cuando el cuerpo baja a la tumba, ella asciende a través de los aires hasta las estrellas luminosas. Así como nosotros ascendemos hasta la superficie de las aguas para observar la tierra, el alma humana vuela a regiones que nosotros no podemos ver. ¿Por qué no habremos recibido un alma inmortal?, preguntó tristemente la sirena. Daría de buen grado mis 300 años de vida por ser hombre durante un día y tener mi parte en el mundo celestial. No hay que pensar en ello, dijo la anciana. Además, nosotros somos mucho más dichosos que los hombres. Pero tendré que morir y convertirme en espuma. Entonces no oiré más el canto de las olas, ya no veré más las hermosas flores y el sol rojizo. No, dijo la abuela, a no ser que un hombre te ame tanto que seas para él más que padre y madre. Si te entrega todos sus pensamientos y todo su amor y deja que un sacerdote ponga su diestra en la tuya, con la promesa de serte fiel en esta vida y en las otras, entonces te dará su alma y tendrás un poco de la felicidad reservada a los hombres. Mas eso no puede ser. Lo que aquí encontramos más hermoso, que es nuestra cola de pez, en la tierra les parece feo. Para ser bella entre los hombres hay que tener 2 extremidades, que ellos llaman piernas. La sirenita suspiró mirando tristemente a su cola. Seamos felices, dijo la anciana. Bailemos y saltemos durante los 300 años de vida. Ya son suficientes. Hasta esta noche hay un gran baile en palacio. Jamás en la tierra se vio cosa más espléndida. Las paredes y el techo del gran salón de baile eran de gruesos y transparentes cristales. Centenares de gigantescos mejillones encarnados y verdes formaban grupos a las puertas sosteniendo llamas azules que iluminaban todo el mar. Podía verse millares de peces, grandes y pequeños, nadar a través de los cristales. Tenían algunos sus escamas de reluciente púrpura y otros parecían de plata y oro. Por el salón atravesaba una corriente por la que danzaban sirenas y tritones al dulce son de sus propios cantos. Los hombres no tenían tan bellas voces. La pequeña sirena cantó más dulcemente que todos y la aplaudió toda la corte. Por un momento se sintió transportada de alegría, pensando que ninguna voz del mar ni de la tierra podía competir con la suya. Pero pronto volvió a pensar en el mundo de arriba, incapaz de olvidar al príncipe ni el dolor de no poseer un alma inmortal. Abandonó, pues, el palacio de su padre y fue a ocultar su desconsuelo a su pequeño jardín. De pronto, oyó unos sonidos que venían apagados a través del agua y pensó: ahora navega por arriba aquel a quien quiero más que al padre y a la madre, y a cuyas manos confiaría mi vida y mi felicidad. Me atreveré a todo por conquistarlo y obtener un alma inmortal. Mientras mis hermanas danzan en el palacio de mi padre, iré a ver a la bruja del mar, ante la que hasta hoy temblaba de miedo. ¿Acaso ya pueda darme consejo y ayuda? Entonces la sirenita dejó el jardín y se encaminó a la atronadora vorágine en que vivía la bruja. Nunca había hecho aquel camino. Por allí no crecían flores ni algas, solo una arena negruzca que se extendía hasta la gruta, por donde el agua se precipitaba en remolinos ensordecedores y espumeantes, como la que pasa por las turbinas de un molino. Para llegar a los dominios de la bruja, era necesario atravesar aquel espantoso vórtice. Aquella entrada conducía a una estrecha y larga garganta de lodo borboteante que la bruja llamaba la turbera, pasada la cual se hallaba su casa en un bosque extraño. Los árboles y los arbustos eran pólipos, mitad animal y mitad plantas, que parecían serpientes de 100 cabezas salidas de la tierra, y las ramas eran viscosos brazos con dedos que se retorcían como gusanos moviéndose desde la base hasta la punta. Todo lo que cogían en el mar quedaba aprisionado en sus tentáculos y ya no podían soltarse. La princesa se detuvo asustada ante aquellos monstruos. Su corazón latía violentamente y estuvo a punto de huir, pero se revistió de valor pensando en el príncipe y en el alma humana. Recogió y se ató a la cabeza su larga mata de pelo por miedo a que la cogieran por los cabellos. Cruzó sus manos sobre el pecho y se lanzó con la rapidez de un pez entre los espantosos pólipos
que extendían hacia ella sus horribles brazos. Vio que cada uno había cogido algo y que lo sujetaba firmemente con 100 brazos como tenazas de hierro. Entre los garfios de alguno vio blancos huesos de náufragos, otros chupaban timones y restos de navío, y lo que más la horrorizó fue la succión de una pequeña sirena que había cogido y estrangulado uno de aquellos monstruos. Enseguida llegó a un sitio pantanoso donde silbaban enormes serpientes, entre las cuales se alzaba una casa construida con esqueletos de hombres ahogados. Ante ella permanecía sentada la bruja, que daba de comer a un sapo con la boca, como los hombres hacen con los canarios. «Ya sé qué deseas», dijo la bruja del mar. «Es una locura, pero se cumplirá tu voluntad. El mar será para ti, bella princesa. El mal será para ti, bella princesa. Has de abandonar tu cola de pez y sustituirla por 2 piernas como las que usan los hombres para andar, si quieres que el príncipe te ame y obtener con su amor un alma inmortal». Y lanzó una tan estrepitosa carcajada que el sapo y las serpientes cayeron al suelo. «Has llegado a tiempo, pues desde mañana al salir el sol ya no te hubiera podido servir en todo un año. Voy a prepararte un brebaje, y antes de que el sol se levante, subes a la superficie y sentada en la orilla, te lo bebes. Entonces tu cola se partirá en 2, convirtiéndose en lo que llaman piernas los seres humanos. Pero eso te producirá un gran dolor, como si una afilada espada te rajase por la mitad. Todos confesarán que no han visto muchacha más bonita. Estarás llena de gracia y ninguna danzarina competirá en agilidad y ligereza con tus movimientos. Pero a cada paso te parecerá que pisas un cuchillo y que sangran tus pies. Si estás decidida a soportar esos sufrimientos, te ayudaré». «Lo estoy», dijo la sirenita, con voz temblorosa, pensando en el príncipe y en conquistar su alma inmortal. «Pero ten entendido», prosiguió la bruja, «que una vez que hayas tomado figura humana, ya no volverás a ser sirena, ni podrás bajar al fondo del mar, donde está el palacio de tu padre y de tus hermanas. Y si no conquistas el amor del príncipe de modo que por ti olvide padre y madre y se una a ti en cuerpo y alma y te lleve a que el sacerdote una vuestras manos como marido y mujer, no tendrás un alma inmortal. Al día siguiente de casarse él con otra, se te romperá el corazón y te reducirás a espuma de mar». «Lo acepto todo», dijo la sirenita, pálida como una muerta. «Pero me has de pagar, y no es una friolera lo que te pido por mis servicios. Tienes la voz más bonita que se oye en el fondo del mar, con la que seguramente habrás pensado en cantar al príncipe, pero me la has de dar. He de cobrar, con lo mejor que posees, la preciosa bebida que te daré, porque la he de preparar con mi propia sangre para que el brebaje tenga la fuerza de una espada de 2 filos. «Pero si me quitas la voz», dijo la sirena, «¿qué me quedará?» «Tu hermosura incomparable», contestó la bruja, «la gracia de tus movimientos y la elocuencia de tus miradas. Con estas dotes puedes conquistar el corazón de un hombre. ¿Te has acobardado acaso? Saca la lengua para que te la corte en pago de mi bebida prodigiosa». «Sea», dijo la sirena, y la bruja puso el caldero al fuego para preparar el mágico cocimiento. «Ante todo, la limpieza», dijo la hechicera fregando el caldero con un manojo de culebras que sacó de un cajón. Luego se hirió el pecho y dejó verter su sangre negruzca. Se levantó un vapor espeso que formaba las más fantásticas figuras, tan horribles que cualquiera se hubiera espantado. A cada ingrediente que echaba la bruja en el caldero, hervía éste con unos ruidos que parecían el llanto del cocodrilo. Por fin, el líquido adquirió toda la virtud y una transparencia de agua pura. «Aquí lo tienes», dijo la bruja, y cortó la lengua de la sirena, que desde aquel momento fue muda y ya no pudo cantar ni hablar. «Si los pólipos quieren cogerte cuando atravieses mi bosque, les echas una gota de este líquido y bastará para que sus brazos y dedos salten en 1000 pedazos». Pero la sirenita no tuvo necesidad de hacer aquello, porque los pólipos se apartaron horrorizados a la vista del líquido, que brillaba entre sus manos como si llevase un puñado de estrellas, y pudo pasar sin ningún contratiempo la selva, la ciénaga y la estrepitosa vorágine. Se quedó contemplando el palacio de su padre. En la sala de baile las lámparas estaban apagadas y todos dormían en sus habitaciones, pero no quiso ir a verlos ahora que había enmudecido y estaba a punto de abandonarlos para siempre.
Parecíale que el corazón iba a rompérsele de pena. Se deslizó hasta el jardín, cogió una flor de cada parcela de sus hermanas, envió 1000 besos con la mano al palacio y subió nadando por el obscuro azul del mar. Aún dormía el sol cuando llegó ante el palacio del príncipe y tocó la magnífica escalinata de mármol, toda bañada de claridad lunar. La sirenita se bebió el afilado y ardiente brebaje y sintió hundirse en sus tiernas carnes una espada de 2 filos. Se desmayó y quedó como muerta. Cuando el sol se levantó sobre las aguas, despertó y sintió el dolor de su carne lacerada. Pero ante ella estaba el hermoso príncipe, mirándola con sus ojos negros tan fijamente que la sirenita bajó los suyos y vio que ya no tenía cola de pez y, en cambio, poseía las piernas más bonitas que una muchacha pueda desear. Pero, viéndose desnuda, se apresuró a taparse con su luenga y espesa cabellera. El príncipe le preguntó quién era y cómo había llegado, y ella le mandó una mirada de inmensa dulzura, velada en tristeza, con sus profundos ojos azules, porque no podía hablar. La cogió él de la mano y la llevó al palacio. A cada paso que andaba, como le advirtió la bruja, le parecía pisar puntas de aguja y cuchillos afilados, pero él sufría con alegría y caminaba con la ligereza de una burbuja de jabón al lado del príncipe, quien, como todos los demás, admiraba la gracia de sus movimientos. La vistieron con finísimas ropas de seda y muselina, y era la principal belleza del palacio, pero era muda y no podía cantar ni bailar. Hermosas esclavas vestidas de seda y oro vinieron a cantar ante el príncipe y su familia real, y el príncipe aplaudía sonriendo a una que cantaba mejor que las otras. La sirenita languidecía de pena, porque sabía que antes podía cantar incomparablemente mejor que aquellas, y pensaba, si al menos supiera que para estar a su lado he tenido que perder mi voz para siempre. Luego, las esclavas bailaron al son de una música deliciosa, ligeras y graciosas, y entonces ella levantó sus hermosos brazos, se elevó sobre la punta de los pies y se deslizó por el suelo bailando como nadie sabía hacerlo. Cada movimiento parecía aumentar su hermosura, y sus ojos hablaban al corazón con más fuerza que las canciones de las esclavas doncellas. Todos estaban encantados con ella, y de un modo especial el príncipe, que la llamaba su hallazgo precioso. Ella bailaba una y otra vez, aunque siempre que estaba de pie en el suelo, sentía la herida de un afilado cuchillo. El príncipe la quiso siempre a su lado, y la dejó dormir ante su puerta, en un gran almohadón de terciopelo. Mandó que le hiciesen unos pantalones para que le acompañasen en sus paseos a caballo. Trotaban por bosques olorosos, donde los árboles rozaban sus espaldas con sus verdes ramas, y lindos pajaritos cantaban entre el fresco follaje. Subió con el príncipe por escarpadas montañas, y aunque sangraban sus pies de modo que aún los otros podían verlo, ella lo seguía sonriente hasta que las nubes pasaban bajo sus pies como bandadas de pájaros emigrantes. De vuelta al palacio, mientras todos dormían por la noche, la sirena bajaba a la amplia escalinata de mármol para refrescarse en el agua del mar los pies ardorosos, y entonces pensaba en la familia que había dejado en lo hondo. Una noche subieron sus hermanas nadando, cogidas del brazo, y cantando melancólicas tonadas. Les hizo señas llamándolas, y ellas la reconocieron, y le explicaron la pena de su ausencia que su ausencia les causaba. Desde entonces subían a verla cada noche, y una vez vio a lo lejos a su abuela, que hacía muchísimos años que no llegaba a la superficie, y al rey del mar, con la corona en la cabeza, le tendían los brazos, pero no osaban acercarse a la tierra como sus hermanas. Cada día quería más al príncipe, y éste la amaba como se ama a una muchacha bondadosa y encantadora, pero nunca tuvo la menor idea de hacerla su esposa. Mas era preciso que la aceptase por mujer, de lo contrario no gozaría de un alma inmortal y, al día siguiente de la boda del príncipe, se reduciría en espuma de mar. No me quiere más que a las otras, parecía decirle con los ojos, cuando él la abrazaba besándola en la frente. Sí, tú eres mi predilecta, dijo él, porque tienes más corazón que todas, me amas mucho, y te pareces a una muchacha que vi un día y no he vuelto a ver más. Cierto día naufragó mi barco, y las olas me arrastraron a la orilla, cerca de un santo templo servido por varias doncellas. La más joven me encontró en la arena y me salvó. Solo la vi 2 veces, y es la única muchacha del mundo a quien podría amar. Pero tú eres semejante a ella, y viéndote, noto que se borra su imagen de mi corazón.
Ella ha de vivir en el santo templo al que pertenece. Mas afortunadamente el cielo te ha enviado a mí y nunca nos separaremos. Ay, no sabe que fui yo quien le salvó la vida, pensó la sirena. Yo lo conduje ante las olas al bosque donde se levanta el templo y, oculta entre la espuma, esperé a ver si alguien se acercaba a él. Conozco a la hermosa muchacha quien ama más que a mí. Suspiró profundamente, ya que no podía llorar. Dice que la muchacha pertenece al templo, que nunca podrá salir al mundo y que jamás se volverán a ver. Pero yo vivo con él y lo veo cada día. Lo cuidaré, lo amaré, le ofreceré mi vida. Pero no tardó en correr el rumor de que el príncipe iba a casarse con la bella hija del rey vecino y que solo por eso se lanzaba al mar en un magnífico navío. Se decía que con el pretexto de hacer una visita protocolaria, el príncipe quería ver a la princesa y que un séquito magnífico había de acompañarlo. La sirenita movía la cabeza sonriendo, porque conocía mejor que nadie el pensamiento del príncipe. He de ir, le había dicho. He de visitar a esa hermosa princesa, ya que mis padres así lo han dispuesto, pero no me obligarán a traerla a casa como novia. No podría amarla, porque no se parecerá a la hermosa doncella del templo como tú. El día que me decidiese a tomar mujer, tú serías la preferida. Oh, mi mudo hallazgo de mi mirada elocuente, y besó sus labios de coral, y le acarició su mata de pelo, y oprimió su cabeza contra su corazón, tan tiernamente que la pobrecita empezó a soñar en la felicidad humana y en el alma inmortal. ¿Te da miedo el mar, niñita muda?, le preguntó cuando estuvieron al bordo del majestuoso navío que había de llevarlo al país del rey vecino, y le habló de la calma y de la tempestad, de los extraños peces del abismo y de las cosas maravillosas que los buzos habían visto. Ella sonreía oyéndole hablar porque del fondo del mar sabía más que nadie. Por la noche, a la luz de la luna, y cuando todos dormían en el barco, a excepción del timonel, se sentó en el antepecho con la vista fija en las claras aguas, y le pareció ver el palacio de su padre y a su abuela ciñendo su corona de plata, que miraba arriba, siguiendo la estela rumorosa de la quilla. Luego subieron sus hermanas, mirándola con pena y tendiéndole los brazos. Ella la saludó sonriendo y deseaba darles a entender que estaba bien y se sentía feliz, pero se acercó un marinero y las hermanas se sumergieron en lo hondo, dejándola en duda de si aquellas cosas blancas no serían más que espuma de mar. Al día siguiente llegó la nave al puerto de la magnífica ciudad del rey vecino. Todas las campanas de las iglesias fueron echadas al vuelo y en las altas torres sonaban vibrantes las trompetas, mientras la tropa, con vistosos uniformes de gala, rendía honores y centellaban las bayonetas. Diariamente se celebraban fiestas, bailes y reuniones, se sucedían incesantes, pero la princesa aún no había llegado. Todos sabían que estaba educándose en un lejano convento, donde aprendía todas las virtudes de la realeza. Por fin llegó. La sirenita, que ansiaba verla, tuvo que confesar que nunca había visto un ser tan adorable. Tenía una piel blanca y finísima, y bajo sus negras y luengas pestañas sonreían unos nobles ojos de azul profundo. «Tú eres aquella», exclamó el príncipe, «la que me salvó cuando estaba medio muerto en la arena», y estrechó en sus brazos a su novia ruborosa. «Ah, qué feliz soy», dijo a la sirena. «Mi más ardiente deseo, que jamás me hubiera atrevido a esperar, se ha realizado. Tú, que me amas más que nadie, has de alegrarte de mi felicidad». La pequeña sirena besó sus manos y sintió que su pecho se le rompía. La boda del príncipe le acarrearía la muerte, y su cuerpo se trocaría en espuma de mar. Los campaneros echaron al vuelo todas las campanas. Corrían los heraldos por las calles, anunciando el fausto acontecimiento de las nupcias. Por todos los altares quemaban aceites olorosos en ricas lámparas de plata. Los sacerdotes mecían los turíbulos, levantando nubes de incienso, y los novios unieron sus manos para recibir la bendición del obispo. La sirenita, vestida de seda y oro, sostenía la cola de la novia, pero a sus oídos no llegaba la música de triunfo, ni sus ojos veían nada de la sagrada ceremonia, porque pensaba en la noche de su muerte y en que todo lo había perdido sin remedio. Aquella misma tarde, los novios se embarcaron, tronaron los cañones, flotaban las banderas, y en el puente del navío se levantaba una tienda de púrpura y oro, con un magnífico tálamo donde la dichosa pareja había de descansar en el silencio de la noche fría. El viento hinchó las velas y la nave se deslizó suave como un cisne, dándose a la mar quieta. Por la noche se encendieron luces multicolores,
y los marineros bailaron a bordo, llenos de alegría. La sirenita no pudo menos de recordar la primera noche que subió a flor de agua y vio aquel mismo esplendor de fiesta jaranera, y se mezcló en el baile, deslizándose, girando y esquivando los encuentros con la presteza y agilidad de una golondrina perseguida, y todos la aplaudieron, porque nunca había bailado tan admirablemente. Afilados cuchillos se hincaban en sus delicados pies, pero ya no sentía aquel dolor, porque era mucho más grande el de su corazón. Sabía que era aquella la última noche que pasaba al lado de él, por quien abandonó casa y familia. Perdió su dulce voz y sufría diariamente penas sin fin, de las que él no tenía la menor idea. Era la última noche de respirar el aire que él respiraba y de ver el mar inmenso y el cielo estrellado. Noche eterna, sin pensamientos ni ensueños para ella, y carecía de alma porque no pudo conquistarla. Duró la fiesta y el rebullicio del barco hasta la madrugada, y ella no cesaba de bailar, con la idea de la muerte oprimiéndole el corazón. El príncipe besó a la hermosa novia, la cual acarició los negros cabellos del amado y, cogidos del brazo, se retiraron a descansar a la magnífica tienda. Entonces se produjo en el barco un hondo silencio. Todos dormían, menos el timonel, que gobernaba la nave, y la sirena, acodada en la borda, mantenía fija su mirada en dirección a oriente, esperando que los rosados dedos de la aurora abriesen paso al sol, cuyos primeros rayos habían de matarla. De pronto vio que sus hermanas se acercaban entre las ondas, tan pálidas como ella misma, y sin mata de pelo que flotase al viento, pues se las habían cortado. Se lo hemos dado a la bruja, con objeto de que nos ayudase, para que no mueras esta noche. Nos ha dado un puñal. Aquí lo tienes. Mira qué afilado está. Antes de que el sol aparezca, lo has de clavar en el corazón del príncipe, y cuando su sangre salpique tus piernas, volverán a adquirir su antigua forma de cola de pez. Recobrando así tu primitiva condición de sirena, podrás bajar con nosotras al fondo del mar y vivir 300 años antes de convertirte en espuma salada. Date prisa. Él o tú habéis de morir antes de salir el sol. La abuela está tan afligida que le ha caído todo el pelo, como cayó el nuestro bajo las tijeras de la bruja. Mata al príncipe y vuelve con nosotras. Date prisa. Mira aquella banda rojiza en el horizonte. Dentro de poco saldrá el sol y morirás sin remedio. Y lanzando un hondo suspiro, desaparecieron bajo las olas. La sirena apartó el cortinaje de púrpura de la tienda y vio a la encantadora novia dormida con la cabeza recostada en el pecho del príncipe. Se acercó y lo besó en la frente, alzó la vista al cielo por donde se iba extendiendo la rosada aurora y luego la bajó mirando el afilado puñal para contemplar después al príncipe, que en aquel momento pronunciaba en sueños el nombre de su novia. Ah, solo esto ocupaba sus pensamientos. Por un instante el puñal fulguró en la manita de la sirena, pero de pronto lo arrojó a las olas del mar, que se tiñeron de púrpura en el punto en que cayó, como si brotara de las aguas un chorro de sangre. Miró por última vez al príncipe con ojos sombríos y de un salto se tiró al agua, donde sintió cómo el cuerpo se le disolvía en espuma. Salió el sol, y sus tibios rayos envolvieron suavemente la fría espuma, de modo que la sirenita no sintió la pena del último trance. Vio brillar el sol sobre ella. Flotaban miles de seres transparentes, a través de los cuales podía distinguir las blancas velas del barco y las nubes arreboladas, y le llegaron sus voces melodiosas, pero tan sutiles que ni oído humano podían oírlas, ni vista humana podía ver. Cómo volaban por el aire, sin alas, aquellos seres etéreos. La sirena vio que tenía un cuerpo como el de ellos, y poco a poco se fue levantando de la espuma. ¿A dónde voy?, preguntó, y sonó su voz como la de aquellos espíritus, tan sutil que ninguna música de la tierra podía comparársele. A las hijas del aire, contestaron los otros. Las sirenas no tienen alma inmortal ni pueden tenerla, sino conquistan el amor de un ser humano. Su vida eterna depende del poder de otro ser. Las hijas del aire tampoco poseen un alma inmortal, pero toda la dicha se cifra en poder llegar a tenerla. Volamos a los países cálidos, donde los aires mefíticos matan a los hombres para llevarles frescas brisas. Esparcimos la fragancia de las flores por el aire y damos vida y salud. Cuando por espacio de 300 años hemos procurado hacer todo el bien que podemos, adquirimos alma inmortal y compartimos la gloria eterna de la humanidad. Tú, pobrecita sirena, has luchado con todas tus fuerzas con el mismo fin, sufriendo con resignación. En premio, has sido admitida en el mundo espiritual y a los 300 años de buenas obras
Habrás conquistado por ti misma un alma imperecedera. La sirena alzó los ojos al sol y por primera vez derramó lágrimas. En el barco había una gran animación. Vio al príncipe y a su hermosa novia que la buscaban y contemplaban la brillante espuma, como si comprendieran que se había arrojado a las olas. Invisible como era, besó a la novia en la frente y sonrió al príncipe. Luego subió volando entre el coro de hijos del aire hasta las arreboladas nubes que se deslizaban por el cielo. Dentro de 300 años volaremos así al reino de Dios. Aún podemos llegar antes, susurró una de ellas. Sin que nadie nos vea, entramos volando en las casas donde hay niños, y por cada día en que hallamos un niño bueno que da gusto a sus papás y merece que lo quieran, Dios nos acorta el tiempo de la prueba. El niño no sabe que nosotras volamos por su habitación y, cuando podemos sonreír de placer ante el pequeño, se nos perdona uno de los 300 años. Pero cuando hallamos niños díscolos y malos, lloramos de dolor y cada lágrima añade un día a nuestro tiempo de prueba. Si te gustó el cuento, te pido que te suscribas al canal, que me regales un me gusta y que actives la campanita para que puedas escuchar muchos más. Gracias.